Radio, radio, Africa. ကဲပါမို့လို့တက်ဆက်နေတယ်ဒီတိလိုရမီတိုင်းစေဆိုတဲ့စီစဉ်ကဏ္ဍမှာဒီတစ်ခါမှာတော့ဆရာရဲ့တူနေတဲ့အတွက်သမီးကပေါင်းပြီးတော့မေးပြရစီနော်ဆရာဟုတ်ပြီသူတို့မေးထားတာလीဟုတ်ကဲ့ပါပထမတူကတော့သူကစင်ပြူကျုံးမကွေးတိုင်းမှာနေထိုင်တဲ့ဥဆောင်မူသူတဲ့ဆရာကြီးဟုတ်ပြီအသက်ကတော့42နှစ်ရှိပါပြီတဲ့အိမ်နာမရှိပါဘူးဟုတ်ပြီဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးကျွန်တော်ရဲ့အာယုံကျောနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးပြရစီခင်ဗျာတဲ့ညလုံးကတဲ့နေ့စဉ်နဲ့အမျှတနာရီထက်ကျော်လွန်ပြီးတော့အမြင်အာယုံစူးစိုက်လိုက်ပြီဆိုရင်တဲ့အကြာအာယုံတဲ့ထိခိုက်နိုင်ပါသလားဆရာကြီးတဲ့တခုတခုဆက်ဆက်မှုရှိတာပဲတမီးဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးတခုညောင်းသွားရင်တခုနားပြရတယ်လေနားပြရနော်ဆရာဒီအာယုံ၅ပါးရှိတယ်မလားဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးစင်ထားတဲ့ဒေသနာဝိလာတာလို့ခေါ်တယ်နော်မျက်စိနားနှာရှာကိုယ်စိတ်အဲ့မျက်စိကိုသိအာယုံစိုက်လေးလေးရှိရင်သူကြောင့်သူကနေညောင်းလာပြီဆိုလို့ရှိရင်တပည့်တချို့ဆိုတွေ့လာအေးအေးသိပ်ပြက်ခံနေနားရဲအတန်နေထွက်လာတယ်ဟုတ်တယ်ဆရာကြီးပရစ်អော်တယ်လို့ပဲတို့နော်အဲတရှိရှိနဲ့လေချွန်းတယ်လို့ပဲဆိုမှကြားတယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးတချို့ကြလို့ရှိရင်မျက်စိသိပ်အာယုံစိုက်တဲ့ခါကြောက်ရှင်နှာခေါင်းအနက်မရတော့ဘူးအာယုံကြောတွေဆိုတာဟာစာလို့တော့ရှင်းတယ်တပည့်ဣမသမိန်တတိဣဒံဘဝတိအညမညသဟဇာတနေတယသူတဘောသူဆောင်ပြီးတော့မျိုးတူလို့ပေါင်းဝင်မယ်လို့ပေါင်းရတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီအာယုန်ရဲ့သဘောဟာပေါင်းရတဲ့အခါမှာလွန်ဆွဲတွန်တွဲကြတယ်အဲ့ဒါနားလည်ဖို့ခက်တယ်နော်အတူနေတယ်မတည့်ဘူးပေါ့ဆိုချင်တာကတော့အဲ့လိုဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးတစ်ခုအသိအားဆက်လိုက်နောက်တစ်ခုကလိုက်လာနောက်တစ်ခုကောင်းသွားရင်နောက်တစ်ခုကအာပြောတာအာယုန်ကြောတွေတတိယအတူအဲ့လိုဖြစ်တတ်ပါတယ်တမီးနော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးသူကဥမာတဲ့နားကြိုက်တာအောက်နာပြည်ယူတာအဲ့ဒီကနေတစင်းနဲ့နားထိုင်နားလေးစတဲ့အကြအာယုံချိုးရင်းတာတွေထိခိုက်နိုင်ပါသလားဟုတ်ဖြစ်နိုင်ပါတယ်တက်ရိုက်ကိုဖြစ်နိုင်ပါတယ်ကျွန်တော်အားတဲ့နေ့စဉ်နဲ့ဒီ laptop တို့ဖုန်းတို့နေ့စဉ်ပေါ့နော်တနားကြီးထက်ကြော်ပြီးတော့အသုံးပြုဖြစ်ပါတယ်တဲ့မထိခိုက်အောင်ဘလို့ကကွယ်ပြုမှုနေထိုင်ကုသရမလဲဆိုတာတဲ့ဆရာကြီးကပြောပြပြီးပါတဲ့ဆရာကြီးဟုတ်ပြီဒါလည်းမေးသင့်ပါတယ်နော်အများစုဒီခက်ကလေးတွေမှာမရှောင်သာဘူးလေတမီးနော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးချိုးကြလို့ရှိရင်အဲ့ဒီမှာတော့တလုံးနည်းနဲ့ချင်းချင်းရအရာရာမှာပေါ့နော်တန်ဆေးလွန်ပြီတည်တယ်နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးဝန်နဲ့အားလေးနဲ့မြားဒါလေးတွေက3ပေးတာနော်ပြားလဲဆွဲစီရှင်လဲလျှောက်စီအဲ့ဒီစကုံလေးတွေနားလေလို့ရှိရင်ကို့မျက်လုံးရဲ့ခန္ဓာရဲ့အားထဲတော့ပုံမလို့တင်ဘူးကို့နားရဲ့ခန္ဓာရဲ့အားထဲလည်းပုံမလို့တင်ဘူးကို့အုံနှောင်းရဲ့ခန္ဓာရဲ့အားလည်းဖြစ်ညစ်ပြီးတော့မလို့တင်ဘူးလို့ရင်ကျမ်းမကြီးထိမှာပါလေဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးဟုတ်ပြီနောက်တစ်ဦးကတော့ရှမ်းပြည်တောင်ပိုင်းတောင်ကြီးမြို့မှာနေထိုင်တဲ့ဒေါ်ဝင်းဆိုင်ရမေးထားဆရာကြီးဟုတ်ပြီအသက်က68နှစ်ရှိပါပြီတဲ့ယောဂါကတော့နားဥတာပါတဲ့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်20လောက်ကတည်းကဖြစ်တာပါတဲ့ဆရာကြီးဟုတ်ပြီဆရာဝန်ပြတော့အာယုံကျော်အားနေတယ်ပြောပါတယ်အဲ့ဒီမှာစဉ်းစားစရာကသူ့အသက်ကခု68နှစ်နော်ဟုတ်ကဲ့လွန်ခဲ့တဲ့နှစ်20တမီနှုတ်ကြီးဟုတ်ကဲ့သူ့အရွယ်ပဲ68နှစ်ပေါ့ဆရာအရေးကြီးတဲ့အရွယ်ပဲနော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာဒါသတိထားစီစိတ်ကြတာမြင်မယ်ရာသီသွေးဆုံးချိန်မှာအဲ့လိုပြောင်းလဲချက်ပေါ့နော်ဟိုခစ်တဲ့အရာပြောလို့ရှိရင်ဟော်မုန်းပြောင်းလဲတယ်ပေါ့ဆရာတို့ဓာတ်ပြောင်းတာဟုတ်ကဲ့ဆရာဘာဓာတ်လဲဆိုသွေးတိကျနေမြေပထဝီရှင်မြေဆက်ဆံအဲ့ဒီမှာတစ်ခုတစ်ခုမှီနေတဲ့ရှင်မြေနဲ့ဓာတ်တွေချူရင်းသွားကြတာတည်းဟုတ်ကဲ့အထူးသဖြင့်သွေးနဲ့တိကျပါပဲသူဆက်မိထားဆရာကြီးအယိုးကြီးပေါင်းလဲတက်ပါတယ်တဲ့ညဆိုတဲ့ခေါင်းထဲမှာဥနေတယ်လို့ခံစားရပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီအတန်နေလဲကြားနေရပါတယ်တဲ့ညဘက်နှစ်ချိုက်ဆိုလဲအိတ်မပြောပါဘူးဘလို့နေထိုင်ပြုတ်မှုပြီးတော့မှီဝဲတဲ့တဲ့ဓာတ်စာကိုလမ်းညုံပြောပြပြီးပါတယ်ဆရာကြီးတို့နှစ်ဦးပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဥဇော်မို့သူဒေါ်ဝင်းစိန်သူကပူတဲ့ဒေတာဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးဒေါ်ဝင်းစိန်ရဲ့အေးတဲ့ဒေတာနော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးခရီးကဥဇော်မို့သူကသူကအဓိကသူကအမြင်အာရုံကတိကောင်ဖြစ်တာဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးဒီသမီးကသူကအတန်အာယုံခေါင်းထဲမှာអော်တယ်လို့သာပြောတာခေါင်းထဲអော်လို့អော်တယ်ဆိုတဲ့အတန်မျက်စိကနားတာသိကြလားနှာခေါင်းသိကြနားသိကြလားနားသိကြနားသိကြဒါကြောင့်သူရဲ့အာယုံကအတန်အာယုံနော်တောတအာယုံပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကြီးနောက်တူကလည်းဆရာကြီးရှမ်းပြည်တောင်ပိုင်းတောင်ကြီးမှာပဲနေထိုင်နေမတ်စုနေတီထုံးနေဆရာကြီးဟုတ်ပြီအသက်က29နှစ်ရှိပါပြီတဲ့ဟုတ်ပြီသမီးရဲ့နားကတဲ့ပရစ်អော်တယ်လို့ဥနေပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီစကားတူတူပြောရင်မကြားချင်ပါဘူးတဲ့ဟုတ်ပြီတိတ်ဆိတ်နေနားပို့ဥပါတယ်တဲ့ဟုတ်ပြီကြောက်ကင်းစီမဲ့မြန်မာတိုင်းရင်းစင်းကြီးကိုပြောပြပြီးပါရှင်တဲ့ဟုတ်ပြီသူတို့တွေကတကယ်တမ်းပြောရင်တော့သမီး
Tuh yang solong itu bahawa ka. Okay. Muli itu kue. Okay. No, muli kue. Kue saya dikira ayunan ingkari bu, no. Ayunan ingkari sebabnya so seku toda karena jiwa kaya mana, no. Memang lebih ye. Nasi, na, na, sya, ku, si. Tapi nasi ya, be ayunu lekana le. Same miu miu. Same ni, okay, siapa? Na, na ya be ayunu lekana le. Ada miu miu. Na, okay, siapa? Na, kau apa be ayunu lekana le? Na ni. Siapa miu zo? Okay. Sya ga, jada miu zo. Karena gua, atu ti miu zo, no? Abu ye pi cim cim me. Marabio la pi cim cim me. Nunya na jana na pi cim cim me. No, daya ram daya la pi cim cim me. Tapi, elu ayun ni mah. Ku mire migo aro. Mie ayun ye, atan ye, nak ku diga mire. Niaga, aga niaga. Tawen si ne, tapi mai suye ni cunga. Terus atan ayun. Ku abu mire mie ayun. Ku mudari doune, cie mai doune. No, nai juang doa lepo no. Tiada atan ni mati aga piye order order. No, dia aga la tu berubah tu. Kawan ni berubah tu sih de. Unang ni mah. Mie lu uni de de, no. Kesu jah biar de tu mie, no. Lichunan luwe, juga kuih udang luwe, korang biji udang luwe, ni dua bersuji. Kena ini teh dunia lah, lah, mana? Eh ini yang masih nasi arali, di madu mili milya sosye, nasi gua tu miji, no? Nasi ha, si jago, si dere jago, mienguan si dia, no? Naga jago mienguan si. Si, dia. Di mana bawa? Leh dia mah bos. Leh mah, no? Naja aku di mata ini de. Apotaka tu ni dia dan jagoan si dia. Okay, siapa? Apotaka orang dia dan jagoan si dia. Okay. Kau naga dan jagoan si dia, siapa dan jagoan si dia? Lewat dan oh. Okay, jah. Leya dan oh. Jah, siapa? Eh, tu mesti lewat dulu lah. Lewat siapa? Aku ni cari ni jah, no. Okay. Tapi ni, ini ni apa? Tu tu sih di mana pada de kan saja ha bukan tanya. Okay, siapa? Tuan mian, no? Okay. Tua kuyang ni kek kek day mui de. Okay. Nasi jaro, tapi panas lusi, no? Nasi juga panas lusi, tapi macam macam musim bercahaya. Okay, siapa? Macam apa le? Ada tu jaja, no? Okay, siapa? Nama itu bercahaya apa? Apa bau siapa? Apa bau, no? Okay. Ayo luar sana le, jauh lah ramen, no? Kuar lo macam macam baru sana le. Belum bercahaya. Bercahaya, no? Oh. Ada di mana kuma? Bajang tu apa pun ada sih. Tu yang kena ini tema sih. Saya tu nasi sendiri ni aku kekan ni ni macam tu punya so. Ali ayam ni tu, kena ni tu tu punya apa desi punya tu punya jalan, no. Okay sih. Dah lo usari macam saya macam saya tu jiwu apa punya nama, no. Okay. Lalu juga na apa lau punya kena le sih. Kui de hao ye, kui de hao ye hao de. Kui de hao ye lau jie le bo. Adik kui itu kau yang hau ni hau dan lau, tung tung tu doy. Aku ke aku kah madmi kui itu hau de sura dan ni miala. Miala isi aye. Miala no? Okay. Jauh miu miu bo no? Okay. Los biga ini sambal jiji ni no? Isi aye. Punya lo. Tengah. Nada ku sedai jinja tari. Bum miala miala. Miala. Miala no? Okay. Ada jamu nara buku yusai ada tu mi. Okay. Jamu naja lo balut di le sini. Saya isu ini sendiri isu ini, insi mabon, no? Okay. Tuan le kamu kudu lupa, kau le biar belum ya. Okay. Sebab, naji sesu pial le lah. Okay. Naji sesu le lah, naji sesu do pueri pueri ya, no? Tuh ye lejar le pial bon, no? Naji sesu dia cawis ye. Hard hard itu mila, ada muzo, no? Teka mian so ye di Naga kai bo mana? Senaming kai bo mana? Okay. Semua je lutia lau sih. Timur leh lah, no? Okay. Saya tu lembaran so ajaan kah ada tu ni. Okay, siapa? Kadai biasa mana ni lau tu na? Tu na, mana? Okay. Tu na, kan? Saya nampi jero iya sah muro lah ada tu ni. Oh. Muro. Okay, siapa? Muro, ayo mas iya siangan, magulah mas siangan pun ada. Okay, siapa? Bima di English siangan ni dia jinii pun dia. Mesti siang itu biarlah, nan nan nak kau siang biarlah. Okay. Hasian
ये जो आने तो खाली जी मना रहे तो नारे क्रिया जो सियाओ उधर लो टीवी स्क्रीन में हम जाए ना चाइन वाले सही नामा तो चिराओं ने तब बाजा सही है ले यार इमाज़ नो सन्नवेइंग का ही वो माँ सोमो ये दिन है ओदन जा रहे ऐसी अपना नॉन टू नुआरे हो ना तो जे जे उपहिना ना और तो मिया ले दिया सलूशन न लोगों So ni lu tu kemo ni ya biar apa, no? Okay, siapa? Biar lu yang data, biar jenaga, okay. No? Elu cila ni ada ni u, kanzad lu, kujar lu, melula at ada pupu jo, nara mana cek ni ni dah mula dulu lah. Okay, abu lu ni dorang ni ada cina tau na, biar no siapa? Kengsoran. Elu ni jiri ni siapa? Siapa ni ledu di jenah waduru baru lu lewa, no? Waduru apa semua? Saya macam, dah tu lah tu show lagi tau. Okay, saya. Nampak lu kau mah. Okay, saya. Sulu dah, nampak lu kau ni. Okay. Ada balu le sini. Tu lah, malu. Ah, terkali. J. Abi malu pada mama cakap kuno tu. Okay, saya. Kau nampak malu kau cakap macam kan dah. Okay, saya. Jauh lu dah lo. Di mesin ni betul la dek kamar le, kau cium mah. No, jangan zoom ni tu ya. Mian ini jenis siapa orang ni? Tu mian jangan show beli senar biar ni segunya. Selalu ngiye lewa siam mi, nah selalu lumba ni kau ni selalu doa no, atau bahasong jauh, siam mi lumba haji ale lumba siap biar mah, okay, siap sila deh jauh, oh, okay siap, siap siap berol deh thale, mula macam, mula orang mula dulu dulu mula ujama, no, ujama, tapi, eh lela deh siap siu, siap sila biso, ha lela deh siap sina gua dulu, siap siara lah, macam mana lah, ni lom macam lagi dah siap, no. Aku ada lu sesi le tarik sura jauh ni. Okey. Macam la biu biu jila lah. Biu biu jila, ayam jauh ni awak nyusung siapa? Ayam nyusung bawa. Kalau biu na, kuzo mudu, no kuzo mudu ye mungkin ya. Okey. Nene pinya simbar, pinya dali balu, no. Okey siapa? Ket nasa biu jima, no. Okey. Sejauh ni lewa, no. Wah, piang ni soye, lene danga, lenunga. Nya na, piang ni soin, ah nara bicara, macam yang mah badan jalan. Mucing ni, mucu bete. Macam ni sahaja yang jalan, no? Mucu bete. Jalan, no? Tapi saya itu lomba ni ni kon se. Okay. No, awi ni mau puno, saya itu terdah ni biasa, saya itu seni dah juga lau siya, soin. Elu mucing ni jalan, dua balu. Bicara mo, mana yang kong kong ni telu cara mo, no? Okay, siya. Kuah elu dengu, dulu bicara lah, telu natau nala. Tapi ni nak tahu nak. Tapi mah, elu dulu, lawan ajar hari, kudu iwe biar biar, dumi biar biar, ajar adan ni, no. Elu adan belan ni, ha, luri naow apa sih le? Tiga sih awal, no. Tapi elu ayu ni wo, tinggi mu, panai tinggi mah le lumi, adi ni nasi tinggi mah, dan nama dia biar jenah, no. Okay sih. Nah, naow sung tu mili tu apa biar le? Tua. Biji orang jahat. Elah lebe, jangan mesi u aje. Nau aje, hau lah tu mi. Okay, siapa? Tu biasa, no? Okay. Nasi aje. Aje, nau aje. Wangu aje. Okay. Aje sah, cincin cincin. Okay, siapa? Cincin ini dah tu kemei ni, no? Nasi ada jeng u jeng ha ma. Macam macam, aje ma aje. Okay, siapa? Aje mah biasa usah gomu yun ni. Okay. Aje tau ma aje des lah, andi aji ye, no? Tapi ni, nasi aje, wang aje. Nasi aje, nau le balik om le. Cincin ya, tahu cincin ya, mana? Okay. Kalau aku rasa ini elu na ulu, eh mana aku malah lah saya kan lagi lah, mana orang jatuh, saya balu lah tu, saya top jalan itu, na, na um lu dia kan baca lah di sini aku. Okay. Naja mau pun ada ni. Mau pun mau tu ni, aku aku, na nak kau ni macam, na kau lawa biar le, rawali ni, rawali ni aku, juli balik biar macam jauh, na. Okay, siapa? Tapi ada tadi macam ni, tapi lihat tadi teh tadi, nara teh tu, naja lili juga bodi ni, naja lili bawa. Mana nak kebiasa naja lili tu, naja nunu lili, na. Sound tadi mana? Kamu lu, nane mesi ya, teh yang mati cawar le, lu na. Mesi ha, bawa adu, adesin dia ni sounuara. Mesi itu, nara, adesin dia bawa mounuara. Nak kau jaya no, lu, nara show na, nak kau mounuara. Kalau mungkin tunggu dulu, macam ni tu dia tu, sejauh langsung no yoga, haran esainya sudah segelau, na, sahaja jendih mula sudah segelau, na, tadawa mah sah sudah segelau, na,
yoga so ahara na ku se sagalon ya byo ba so yin ai na ro myesi ro nakaw lo so le patara aji ji ko lo ra de phet si da ha sei lo atwe ajou ya byo ba so yin tu titana ma lo wa thi be me lo atwe ajou ya byo ba so yin ajo ne ayang song ha so so me so so no hoke sia yin na tami da le wo shao ma hoke sia yin da phin yin ba wo ji me le so yin ajo de achin ne akha wo man man sa ba let we saji ba na na ni la ong go pyo tamin na ji la ong pyo ni la na ma jit lo me ni ja la de ka le ta kha la le da ba le chin kha yi ba la ta kha la le da ba le chin kha yi ba la pyo de na chwa a lu pyo de da tu chin kha yi bu lu snin ne sa de so ta kha ma ma pyo hu hoke sia aku so sei ye lou de le mya a chin le sin yin la daw le hoke sia sei phong set lo shi yin sei ye to ma tou myan mu da ma chwa na le de sei de zye ko na le da le hoke de le ko na le de Sayi Sawana game by Yashimazi. As you like, honey. Say, Jedi Jega, Miminagua, Tisa the Mari, Alo, Sawa and Nagin by Yashin as a serious pandemic. Okay, see. I do Jama Genes when the Sedi Yazu Nay Jama Yidi, Shadda Chaubarema, Say, the Mia Jofa Sadi Shaumare, I lay my letter to me, and as you say, like, honey. Okay, see. Come with Say, the Mia Lee, Chinkai Sara say. A car jar of blue pin and blue lip in Yamley, and I'm your honor. And I'll clever Tabia Hony Pune, baby, your honor. How guess ye? Manya and the Boaro, a jinny all of your mammy, dear to me. Yes, yes. And I said, Culebe, not pure, my wife. Okay. Don't you also know the your manner? How guess ye? Tad retaining ye? Messy a jin, one chin, messy a jin, not a chin, chin jay manner. Guess ye? Chin chin jay, how about it? To come in. Nine nine chain ye, ha? To come in. To come in. To cargo, to car jin chain. To come in. Rather, to get a senior arena. Okay. Then I'll do no joy at the hour. Tomorrow, Lugidi Barao. Harane Badeluaro. Jo Pan Set Say Shao Ma Le Chu Chin Ka E Leja Sabi. Yesi the Ma Baram, yesi ye. Taja Yanga Kunarawana. Tau Bare Yawni. No, Linda de Yawni, Disco Lady, LED, Telephone, Commutary, Adomiare to Suena, Quem Yalone Gu, Yaw Do Yawne Guavare. Okay, Yaw Sura, Patricia Ajaimobuno. How guess ye? Send the Yaw Mobu. Okay. Chigas, okay. You babble at the bang of your day. Kneeling was same, Mayas, the Dan Yaw Bura Lemhofu. Okay, no? Can he Nangay came and Nangay at the matter? နိုင်ငံရေးအကြောင်းလေးပြောတာမဟုတ်ဘူး။ပါရောင်းနေတာဆို။တကြအကြောင်းပါ။အင်းတကြအကြောင်း။ဟုတ်ကဲ့။တပြောတိုင်းလို့နောက်မဆုတ်ဟုတ်မှန်တော့ဒီတန်းတော့လိုက်ကြည့်ပညာရှိလုတ်တိုင်းမှန်လို့ဒီတန်းတော့မလိုက်ဆရာမိုက်သူ့ကြိုက်ပြီးပြီ။ဓာတ်ကိုမသိမမြင်လက္ခဏာအနာမသိစေးမရှိဘူးတဲ့။နော်။ကြောင်းမလို့တကြအကြောင်းကတော့ပြာအနုဝါအရင်အနီးပူရင်းရှင်တယ်။အဲ့တော့ အပြာနူလေးရေအဝါရင်းရင်လေးရေကြက်သွေးကြောင်အရင်အနီးရေကိုတုံးရက်တုံးရက်စီတုံးရက်တုံးရက်စီနော်ဒီလိုမြင်သတ္တုပွားတို့လိုတကိုင်မွားတို့လိုတုံးပေးမယ်ဆိုရင်ဒါအဆင်ပြေသွားမှာပါလို့နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာအဲ့တော့တုံးရက်စလုံးနဲ့တူးစီကြောင်လေးပြောပြီးပြီတန်ဖိုးရှိတာလေးလည်းပြောပြီးပြီဟုတ်ကဲ့ရှောင်းရင်းဆောင်းရင်းလို့ဆောင်းရင်းအဖြစ်နော်အမြင်အာယုအကြအာယုအတန်အာယုအနတ်အာယုတို့အားလုံးပြန်ပြီ
ဒီလိုကကြီးမှာအကျိုးပြုအသုံးချနိုင်သောပိုင်ရှင်များဖြစ်နိုင်ကြပါစေလို့ဆရာကြီးမေတ္တာဘုရားနေကုန်ချုပ်ပါတယ်အားလုံးအစာဝအနာကင်းဘုရားရှင်ကြပါစေ